танигдана гэшүүдтэ, Агын Буряадай үндэһэтэнэй музейн ажалшадта, хэблэл, радио, телевидениин түлөөлэгшэдтэ, бусад айлшадта халуун амар мэндые хүргэнэбди. Энэ уулзалгамнай «Шэнэхээнэй буряадууд» гэһэн үзэсхэлэнгэй нээлгэндэ зорюулагдаһаниинь бүришье удхатай. Тиимэһээ энэ зоной аша габьяа хүндэлжэ, хэһэн хэрэгыень сэгнэжэ, манай ордон соо сугларһан айлшадта баяртай байнабди. Нёдондо жэл үнгэрбэл даа, энэ клуб, энэ манай клубай хэмжээ ябуулга хэжэ, Шэнэхээн буряадуудаар Сагаалган хэһэн байнабди. Тиигээд тэндэшье хэлэһэн байнабди. Саашадаа жэл бүри иигээд хододоо иигээд сагаалжа, хододоо байха. Тиигээд тэрээнэй хажуугаар энэ манай Дом дружбы гэхэдэ баһа киргиз харадууд баһа манай энэ Дом дружбыда хабаададаг. Тэрэнь тэдэнэр баһа манай арга боломжоор ехэхэн баһа хэмжээ ябуулга хээбди гэжэ һананабди. Мусульмануудай Навруз гэжэ һайн үдэр хэһэнди. Тиигээд байхада үшөөшье манай энэ клубаймнай гэшүүнүүд гэхэ, армянгууд байха. Тиигээд тэрэ армянгуудаараа бидэ гансал нэгэ пока гээл даа, тэрэ армянуудай предводитель, ахалагша Манукян Спартак гэжэ хүнтэй лэ ажал хэдэгбди. Мүнөө энэ шэнэ жэлдэ, ородой шэнэ жэлдэ, новогодний праздникта баһа энэ Спартак өөрынгөө дураар арад зондо һайниие һанажа, һайниие хүсэжэ, арад зониие амаршалхадань площадь дээрэ бидэ баһа бишыхан нүлөө оруулаа һэмди. Юундэб гэхэдэ, зонууд хари нютагта ябахадаа халта нэгэ гэрэй һананди, зосоогоо нэгэ халта дутуушаг байжа болохо гэжэ һанаад, бидэ энэ клуб хэһэнди. Манай гол уялгамнай арад зоной хоорондо ерэжэ жэл бүри энэ Сагаалганда, Навруз һайн үдэртэ, армяне, День Армении гээшэдэ амаршалжа, мэндэтэй ха юм бэ гэжэ һанажа байха юм. Тиигээд удаахан дуугаржа байна, гэжэ байна. Тиигээд би нэгэ юумэ хэлэнгүй аргагүй. Жамбал багшамнай байна. Жамбал багша нэтээр ябажа, энэ бүхы манай харахаа байһан шулуу хуу бултыень бэлдэжэ, ходо ябажа, ходо хөөрэлдэжэ, тиижэ зүбшөөлсэжэл энээниие бүтээгээл даа. Эрхим хүндэтэ Агын тойрогой дарганар, үндэстэнэй музейн дарганар болон Агын нютагай арад түмэн, түрэлхид болон та олондо. Агын Буряадай тойрогто ажамидардаг Хитад арадай эрсэ зүрхөө ерэһэн «Шэнэхээн буряадай хамтарал» гэһэн ниитэ эмхиин зүгһөө та бүхэниие Сагаан һарын шинии нэгэнээр, Сагаалганаар шэн сэдьхэлээр, хани халуунаар доро хүбүүдэн амаршалнаб. За, арад байһан Сагаан бар жэлдэ Агын нютагай эндэ һуудаг арад түмэн энхэ тайбан үреэнэб. За, мүнөөдэр хадаа Агын үндэстэнэй музейдэ Шэнэхээн ажалшадтань хамтаралай зүгһөө үнэн зүрхэнһөө хани халуунаар үшөө дахин амаршалнаб. Намдаг ноён нэгэ бэшэ, олон удаанай хөөрэлдөө хэжэ, Үбэр Монголой Хүлэн бэри газарые уяһан түүхэтэй. Хоёрдохи удаань Намдаг ноёной һануулгаар 1918 оной Хүлэн бэри амбан ноёной зүбшөөрэлөөр элбэг һайхан нютаг бэшээтэй буряад хошуун дүрбэн һомон болгожо, ажамидаралынь Шэнэхээн голой гэнзэн дээрэ түбхинүүлһэн түүхэтэй. Буряад-монголшууд эртэ урда сагһаа ажалша хүдэлмэришэд эрэлхэг зоригтой, үе дамжан ёһо моряастай үндэстэн байһан. Ошоһон сагһаа хойшо соёл сургаал хүмүүжэл ехээр хүндэдхэжэ, Шэнэхээн нютагайнгаа арад зонһоо бадар мүнгэ суглуулжа, 1928 ондо Шэнэхээн дасан гээшые барижа, хажуудань арадай һургуули нээгдэжэ, эрдэм элгэн харгы нээһэн түүхэтэй. Шэнэхээн буряадууд шүн дунда улас байгуулһанай дараа энэ үндэстэнэй арад түмэнтэй нягтаран бүлхэмдэжэ, нэгэ сэдьхэл, ниитын зоригоор, хүсөөр шармайжа, соёл сургаал хүмүүжүүлжэ, ажахы хүгжөөжэ, шэнэ һайхан орон нютагаа байгуулжа, эелтэй, амгалан тэнюун, аза жаргалтай амидарха болоһон байна. Буряад үндэстэнэй ажалша хүдэлмэришэд эрэлхэг зориг, эдэбхи шанарынь бадаруулжа, мал ажахыгаа үтэр түргэн хүгжөөжэ, арад зонойнгоо ажабайдалые баян, ажаэлдүүрэл, эдеэн ундаан, хубсаһа хунар, хурим түрэ, шажан сүлжээнэй соёл болбосоролоор үе дамжан, 80-аад оной эхеэр улас хоорондын харилсаа холбоо һайжаржа, түрэл саданай холбоогоо һэргээжэ дабһан байнабди. Мэндэ, һайнууд, мэндэшэлхын хамта та бүхэндэ «Буряад» гэһэн дуу үргэн барихамни. Наһанайм харбын үзүүр Буряад, Зэдын эрьесын хүрдэ Буряад, арюухан Ононойм эхин Буряад, Амангуй эжым сэдьхэл Буряад. Хуһан суһан шубуудай химэр Буряад, хуһан сэрэгэй сүлдэ Буряад, Баабай Заяанайм оргил Буряад, Байгал далайм сэгэл Буряад. Бурханда тунсан буян Буряад, бурханда тунсан буян Буряад. Мүнөө Агын Буряадай тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшын нэгэдэхи орлогшо Базар Самбаевич Дугаржаповта үгүүлнэбди. Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Мүнөө таанартаяа уулзажа байхада ехэ зохид байна. Ушарынь Агаһаа болон Улаан-Үдэһөө Буряадай урагшаа гараһан Жамбал багша мүнөө хэлэжэ үгөө гээшэ аабза. Тиимэһээ таанарта Агын округой захиргаанай зүгһөө баярые хүргэхэ байнаб. Хари газарта ошоод, өөрынгөө байдал, ёһо заншал, хэлэ бултыень барижа, дэбжэжэ ябаһандатнай танда үшөөл дахин баярые хүсэхэ байнабди. Мүнөө тиигээд энэ Шэнэхээнэй Буряадай үзэсхэлэн нээгдэжэ байхадань баяртай байнаб. Шэнэхээндэ манай нютагай буряад хүбүүд басагад гээшэ ямар арга байнаб, ямар ёһо заншал түсинь харанаб гэжэ энэниие мүнөө хараха гэлэйбди гэжэ һанагдана. Тиигээд, хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэр Һама бурхан морилжо, мүнөөдэрнай Сагаалган эхилжэ, манай буряадай ёһо заншалаар шэнэ жэл эхилбэ. Тиимэһээ таанартаа энэ гараад байһан сагаан түмэр бар жэлдэ һайн һайханиие хүсөөд, һанаһан хэрэгүүдтнай бүтэг, бэетнай энхэлүүр ябаг, һайнууд лэ гэр бүлэдтнай байг гээд лэ Сагаалганаар, Сагаан һараар гэхэ байнаб. Мүнөө Забайкалиин соёлой министерствын Агын таһагай дарга Рэгзэн Цыренович Цыдендажиевта үгэ үгэебди. За, хүндэтэ нүхэдүүд, мүнөөдэр хадаа бидэ уулзаһан үдэрнай тон манай буряад ёһоор хадаа шэнэ жэлэй түрүүшын үдэр уулзаад байхада энэмнай ехэ һайхан байна. Хоёрдохёор хэлэхэдэ хадаа тэрэ 20-ёод, 30-аад онуудаар манай буряад зон урагшаа Хитад гаража, энэ олон жэлнүүд соо, тэрэ олон миллиард гаран зонтой гүрэн соо буряад хэлэеэ мартангүй, ёһо заншалаа мартангүйгөөр һайнаар байһандатнай бидэ тон халуун баярые хүргэхэ байнабди. Хатуухан сагуудые үзөөд, хүн гээшэ гээд буряад угсаатан байхын тула өөрын хэлэтэй, ёһо заншалтай байхадаа бидэ арад гэжэл тоологдоно гээшэбди. Тиигээд энээхэн долоо гаран мянган зон байхада хуу бэлигтэй ажалша, бэрхэнэр, бэрхэ зонууд байна. Мүнөөдэр талаар дэлхэй дээрэ гээд тон мэдээжэ Шэнэхээнһээ гараһан буряадууднай ехэ олон байна бшуу даа. Саашань хэлэхэдэ, тон һүүлшын сагуудтал энэ һайнаар уулзаһан газарнууднай юун бэ гэхэдэ бол энэ 90-ээд онуудаар лэ энэ сагай халта ондоо болоходо, тэндэ гээд үни түрэл тутамаа алдаһан зонууд 90-ээд онһоо мүнөөр лэ зонууд бусажа, бэе бэетэй бэшэлсэжэ, танилсажа, бэе бэеэ бэдэржэ эхилээд лэ энэ саашаа ажабайдалнай һайнаар ябажа байна гээшэ ааб даа. Хоёрдохёор хэлэхэдэ, мүнөөдэрэй талаар Алтаргана нааданай һайндэрэй удха шанар ехэ. Тон түрүүн 2002 ондо Агын автономито округ дээрэ Алтарганын наадан болоходонь, тиихэдэ манай Баир Баясхаланович Жамсуев округой глава байхада, через Министерство иностранных дел России тэндэ официально хадаа делегаци Шэнэхээн буряадуудай Алтарганын нааданда Агын нютагта 2002 ондо урижа, тиихэдэ тон одоол официальна делегаци гэжэ Шэнэхээнһээ манай Агын нютагта Алтарганада ерэһэн байна гэжэ хуу мэдээжэ гээшэ ааб даа. Тэрэнэй һүүлээр энэ Шэнэхээнэй буряадһаа ерэһэн делегацинууд 2004, 6, 8 ондо Алтарганын нааданда хуу хабаадаһан байна. Мүнөө зун хадаа июлиин 23, 4, 5-да Улаан-Баатар хото дээрэмнай юундэб Алтарганымнай һайндэр болохоёо байна. Тиигээд мүнөөдэрэй талаар бодоод үзэхэдэ, бидэ буряад угсаатан хоёр жэлдэ нэгэ хаанашье һуугаа һаатаа уулзадаг өөрын һайндэр Алтарганатай болоһондоо бидэ зосоогоо ехэл баяртай байдагбди. Алтарганын тухай хуу мэдэжэ байнат, бидэ ямаршье сагай байхада Алтаргана нугаамнай одоол хатуухан сагайшье байгаа лэ һаа, һалбараад, ургаад, сэсэглээд лэ байдаг лэ һайхан сэсэг ха юм даа. Тиигээд мүнөөдэр уулзаад байхадаа баяртай байнабди. Тиигээд мүнөө энэ выставка эндэ мүнөө халта хаража үлдөөд байнабди. Энээниие хараад байхада саашадаа олон зон энэ ябажа, мүнөөдэр байһан зон бэшэ, саашадаа зонууд ерэжэ энэ һайхан выставка харахадаа, Шэнэхээн буряадууд тухай бүри һайнаар мэдэхэ бшуу даа, залуушуул һайнаар хараха. Тиигээд байхадань лэ энэмнай ехэл һайхан байна гэжэ бидэ хэлэхэ байнабди даа. Мүнөөдэр энэ Жамбал багшадаа тон халуун баярые хүргэхэ байнабди. Бидэ өөһэдөө гээд хүн гээшэ ондоо нютаг ерээд байхадаа, засаг гээшэ баһа яагаар ханданаб гээд, өөһэдөө һайнаар оролдоод, бэрхээр бүхы манай болон зунай һайндэртэ Шэнэхээн буряадууд гээшэ аймшагтай һайнаар хабаадаад, бэеэ һайнаар табижа шадаха гээшэмнай баһал һайн бшуу даа. Таанар ажал хэжэ шаданат, наймаа хэжэ шаданат. Тиигээд байхадаа манай Агадаа байһан буряадуудта бүри һайн жэшээ болоод үгэхэдэтнай бидэ ехэ баяртай байдагбди даа. Мүнөөдэр нэгэн шэнын үдэр манай үзэсхэлэндэ ехэ дэмбэрэлтэй хэрэг бүтэжэ байһые хуу хэлэбэ, хэлсэбэ. Тиигээд лэ саашадаа энэ ганса эндэ сугларһан зон бэшэ, бүхы Монгол туургатадууд һайн һайхан, одотой заяатай, элүүр энхэ, солбон габшагай ябахамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Тиигээд лэ энэ үзэсхэлэнгөө нээхэ сагнай түдэлөө гээшэ ааб. За, хүндэтэ манай айлшад, мүнөө Шэнэхээнэй эблэлые Агын нютагта түрүүлэн эмхидхэгшэдэй нэгэн Баатар Бадмаевич Шагдаровта нээлтэ микрофоноо дамжуулаябди. Эльгэ нэгэтэй буряад-монголшууд, барнииетнай Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Би олон юумэ бү хэлэһүү даа, тэрээхэн Шэнэхээн буряадууд тухай толондо минии гурбан дугаарта бэшэһэн ехэ юумэ байха. Тэндэ яагаад энэ хамтарал гээшэ байгуулаа һэмбибди гэжэ хуу тодор бэшээтэй. Тэрэнэй урда Шэнэхээн буряадай түүхэшье тухай бэшээтэй байха. Хэды жэлэй саада бэшээтэй. За, иигээд лэ манай үе сагай ерэхээр дайда дэлхэйгээр олон гүрэнүүдээр бүри таража амидарһан буряад-монголшууд мүнөө үедэ зүрхэ сэдьхэлээрээ, ухаан бодолоороо иигээд лэ нэгэдэжэ, өөһэдынгөө хии мори, одо заяан гээшые дээшэнь үргэжэ ябана бшуу даа. Энээндэ би ехэ баяртайб. Би буряад-монголшууд гээшые Ород гүрэндэ, Монголдо, Хитадта ажаһуудаг нэгэдхэ гэжэ һүүлэй жэлнүүдтэ ехэхэн ажал ябадаг. Би Монгол хото ябана ха юм даа. Таанадаараа саантай наантай байнаб. Эндэхи буряадуудайнгаа байдал гээшые һайн мэдэнэ ха юм. Тиимэһээ энэ ябадал гээшэ саашаа одол хүгжэжэ, манай зүрхэ сэдьхэл гээшэ нэгэл соргоор, нэгэл урасхалаар амидарха болтогой гэжэ би барантнай юрөөнэб. За, Сагаан һараар, буруунтнай буршалтай, даагантнай далантай, гэр бүлэтнай аза жаргалтай. айлшад улаан лентэ хайшалжа, энээхэн выставкые нээхыень Агын Буряадай тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшын нэгэдэхи орлогшо Базар Самбаевич Дугаржаповые, музейн директор Гармажапов Батажаргал Абидуевичые, Шэнэхээнэй буряадуудай нэгэдэлэй түрүүлэгшэ Жамбал багшые уринабди. За, хүндэтэ манай айлшад, Шэнэхээнэй буряадууд энэ үзэсхэлэмнай нээгдэһэндэ тоологдобо. Булта наашаа гаража харахадатнай болохо. За, хүндэтэ манай айлшад, мүнөө энэ һая орожо байна. Мүнөө Мүнөөдэр энэ Агын музейдэ ерэжэ, иимэ ехэ сагаалга хэжэ, энэ ехэ нээлтэ хэжэ, энэ ехэ эндэ үбгэд дээдсэйнгээ энэ гол олонтодо ерэжэ, энэ ехэ байдал түхеэржэ, энэ зоноор адли иимэ ханда зурагтай, саарһанда нэрэтэй, саһанда мүртэй болоһондоо ехэ энэ нютагай таанарта халуун һайниие хэлэнэб. За, мүнөөдэр шэнэ жэлээр, Сагаан һараар, нэгэн шэнээр сагаалжа ябажа, булта жэл сугларжа, гоё дэгэлээ үмдэжэ, гоёжо иижэ, эндэ булта амаршалга хэжэ, булта золголсожо байһан та бүхэндэ шэнэ жэлэй һайниие, Сагаан һарын һайниие, ута наһые, удаан жаргалые хэлээд лэ, бүхэ нютагайхидтаа һайниие хэлээд, энэ Агын нютагаархидта һайниие хэлээд, Шэнэхээн дээшэ байһан зондоо һайниие хэлээд, иигээд булта энхэ элүүр, ута наһатай, удаан жаргалтай байял даа. Энэ аппаратын бү. Хоёр лэ. Харуулагты даа ещё. Гаргаад, гаргаад харуулагты даа. Хайшан гэжэ урдандаа Шэнэхээн буряадууднай Сагаан һараяа угтадаг байһан гээшэб гэжэ бидэндээ тобшоноор харуулжа үгэнэ даа. Буряад арадай ёһо заншал. Холуухан сайгаажа, хониной тулагаа хүндэлбэ. Гүрэн доторнай үзэгдэһэн хубисхалай, хүрээтэ һүлдэнүүдэй шалтагаанаар һуури һэлгэжэ, хүршэ Хитад гүрэндэ байрлаһан буряадууд түрэл оронтойёо нягта холбоотой ажаһууһан. Тиигээд мүнөөдэр энэ ажал манай түрүүшын проект байна. Шэнэхээн буряадуудаа булта иигэжэ сугларжа, уулзажа, хайшан гэжэ урдандаа Шэнэхээн буряадууднай Сагаан һараяа угтадаг байһан гээшэб гэжэ Энэ нютагта ерэжэ хуу амидаржа, ажа түржэ байһан хадаа байһан байһан газартаа һайн, хэһэн ажалтаа хуу оролдоотой, бэе бэедээ хайратай, бэе бэеэ хамгаалжа, бэе бэедээ оролдожо, бэе бэедээ хамһалсажа, бэе бэеэ хайрлажа, иигээд саашаа энэ нютагта удаан жэл ута удаанаар амидаржа, үри бэеэ хүн болгожо, һайн һуухаа бодоёл даа. Энэ зоной иигэжэ хайрлажа, хамгаалжа, иигэжэ мандуушье тоже иигэжэ буулгуулжа байһандань та бүхэндэ баһа һайниие хэлэе. Болоо. Тиихэдэ басагаа хадамда үгэхэдөө, хүргүүхэнэйнгээ урда дээрэ басаган ямар заһалтайб гэжэ хүн һураха ёһотой. За, дүртэй, түрүүтэй гү, энэ хосоо нүхэмэлтэй гү гэжэ һураха гэнэ дэгэлыхэнь. Тиигээд энэ хуу хоёроор хэхэнь. Энэ хоёр, энэ хоёр. Энэтнай тэрэ хоёр хүн боложо, одоо һайн амидарба. Зүгөөрөө ёһотой. Тиижэ нагаса эжым заажа үгэһэн. Тиигээд энээниие бидэ Шэнэхээндээшье хээгүйбди, эхин анха удаа ехэ басагаа хэхэдээ би хээ һэм би. Манай Хайлаарай хотын өөһэдымнай музей дээрэ байха энэ миний хүрьгэн. Энээн дуунууд тэрэ. Тэрэ наад тэхин халаад энээн саашаа. байха ёһотой. Үхибүү дүүрэн хэхэ ёһотой. Эдэнэй тэрэ нагаса зээбни уулзаһан байгаа. Энэ халюун хүбүүтэй. Халюун. Иимэ. Энэ үльгэрын юу бэ? Халюун. Халюун. Энэтнай зүгөөрөө урданай дэгэл гэжэ. Энэ хүбүүнэй дэгэл гээшэ. Тиимэ, хүбүүнэй дэгэл. Энэ хаа унаган тугал дэгэл. Тугал. Тии. Унаган дэгэл, тугал дэгэл хэдэг ёһотой байгаа. За, тиигээд энэ хаа ямар һайтай бэ гэхэдэ, урданай хүнэй бэеэ хамгаалха хамгаалагша. Ехэ тиимэ гал ехэ. За, тиихэдэнь энэ унаган дэгэлээр тайлаад, үһыень газаа тээшэнь иигээд, тэрэ хаа, тэрэ галһаа амяа. Өөрөө гэнтэ орёолдоо. Тии, тии, үхибүүн галһаа иимэ бамбатай яадаг. Би энээниие тон һайн өөрөө мэдэхэгүй. Энэ басаган дуулахам гэнэ гү? За. Аха, дуулахат даа. Нарһан модоной оройгоо нарал газар газаръя, толгой дорхи гоёлтоо һанжир янжир хотторъя, эри элдэн наадъя, элдэб өрөө зугаалъя, мушхар элдэн наадъя, мэдэлгэ өрөө зугаалъя, ерээ шэнэ газартаа жижигхэн бараа хотторъя, толгой дорхи гоёлтоо һанжир янжир хотторъя, эри элдэн наадъя, элдэб өрөө зугаалъя, мушхар элдэн наадъя, мэдэлгэ өрөө зугаалъя. О, бэрхэ даа. Урта наһан. Сэдэбэй Самбуу Досондаас намайе урта наһан. А, бэрхэ даа. Хэдэн үеын хэдытэй? Хэдытэй, һайнаар хэлэ даа. Урта наһан хэдытэй, хэдытэй? Табатай. Тиишээ хараад, хараад. Табатай. Хэнэй гээшэ? Хэнэй гээшэ? Хэнэй гээшэ? Хэнэй? Сэдэбэй Самбуу Досондаас намайе урта наһан. Аха. Мүнөө энэ 9 оноо һайнаар үүдээд, 10 оноо һайнаар угтажа, Сагаан һараар бултандатнай тэмдэглэһэн нютаг айн аха захатан, наһатан, Шэнэхээн буряадуудта. Тиигээд эндэ байһан ахатанда түрүүн мэндые хүргэнэбди. Олгожо доро дохин мэндэшэлнэбди. Тиигээд үетэн нүхэдүүд, үхи хүүгэдүүд бултаараа эндэ һайн һайхан сагаалыт гэжэ хэлэхэ байнабди тиигээд. За. Шэнэхээндээ байһан наһатан ахамад, үетэн нүхэд, булта мэндэ һайнууд сагаалжа байнат гү? Бидэ эндэ гоё һайнаар сагаалжа байнабди. Ага нютагай аха дүүнүүд маанадые гоёор сагаалуулжа, гэртээ байһан шэнжээр байлгажа байна. За, булта һанаа бү зобогты манда. Гоёор байнабди гэжэ мэндэлсэхэмни. За. За. Бидэ Агада ерэһэн, Шэнэхээн буряадай талаһаа, би энэ хамаа эндэ хэлэхэдэ наһатай болоно юм даа. Тэгээд энэ Шэнэхээн буряадай нютаг орондоо Сагаалганаар, Сагаан һараар мэндэ амарые хүргэжэ, һайн һайхан, жаргалтай, буянтай ябажа, Шэнэхээн буряадаймнай үлдэһэн зон өөрөө эхэ эсэгынгээ нютагта ерэхыень би хүсэхэ байнаб гэжэ хэлэнэб.